I myself, Dhananjay Tripura, GS of IPFT party. So today we have a press meet. So first of all, thank you so much, all the press media, print media, and social media for covering our press meet in a very short time. So I will speak both in English and Hindi and Kokborok. So first of all, we will have an introduction. The one who is sitting in my right side, our Honorable Vice President Shri Jibanjit Reang and Jonokhori Jamatia, AGS, and our AGS, and this side who is sitting in left side, Mintu Debbarma, IPFT AGS, and IWFT Vice President, Rekha Koloi. So, after a long time and after a long discussion with our party and with our leaders, so we have decided to hold a press meet. First of all, our Vice President, Shri Jibanjit Tripura, will brief the press meet. So I will hand over to him to brief today's press meet. নমস্কার, আমি শ্রী জীবনজয় রিয়াং, party IPFT senior vice president. তো আজকে আমাদের প্রেস মিটে আগত সকল মিডিয়া বন্ধুদেরকে ধন্যবাদ জানাই। Print media, electronic media এবং সোশ্যাল মিডিয়া সকলকে আমি আমার নিজের পক্ষ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাই। আজকে আমাদের এই যে চন্দ্রমহলে party IPFT central executive কমিটির আজকে আমাদের গুরুত্বপূর্ণ মিটিং। আজকে উপস্থিত আছেন আমার বাম দিকে আমাদের party general secretary Shri Dhananjay ত্রিপুরা, ওনাকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। এবং উপস্থিত আছেন মিন্টু দেববর্মা, পার্টি আইপিএফটি সহ সেক্রেটারি এবং মহিলা সংগঠনের আমাদের সহ সভানেত্রী, এবং উপস্থিত আছেন জনকহরি জমাতিয়া, পার্টি আইপিএফটি সহ সম্পাদক এবং অন্যান্য আমাদের কেন্দ্র কমিটির কার্যকর্তা। উপস্থিত আছেন আমাদের যুব সংগঠন নেতৃবর্গ এবং ছাত্র সংগঠনের নেতৃবর্গ এবং মহিলা সংগঠনের নেতৃত্ব এবং আমাদের বিভিন্ন ডিভিশন থেকে আগত আমাদের পার্টির যে অ্যাক্টিভ ওয়ার্কার সকলকে আমি নিজের পক্ষ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাই। মূলত আজকে আমাদের যে এই যে প্রেস মিট, সেটা বিশেষ করে এখানে ডিসকাশন আমি বলতে হয়, আগামী 2 তারিখ জুলাই, রোজ শনিবার, ওখানে আমাদের যে বর্তমানে যে আইপিএফটি পার্টি, এই পার্টির সাথে আমাদের যে তিপ্রা মথা, যে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর, সেটা আমাদের একটা মার্জ হবে। তো এখানে আমরা এই আগরতলাতে একটা প্রোগ্রাম করার সিদ্ধান্ত আজকে আলোচনা হয়েছে। তো সমস্ত আমাদের আইপিএফটি 34টা ডিভিশন থেকে যারা এখন বর্তমান যে রাজনৈতিক যে পরিস্থিতি যে থাংসা, যারা সেটাকে অভিনন্দন জানাবে, তাদেরকে আমি ভাইস প্রেসিডেন্ট আহ্বান করব সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে আসার জন্য। আমাদের আইপিএফটি বিশেষ করে বিভিন্ন সংগঠন ইউনিট আছে, এখানে বিশেষ করে IPFT parents body, youth IPFT, আতিসা, এরপরে অন্যান্য আমাদের আইডাব্লিউএফটি নেতৃবর্গ, আমি সকলকে আজকে পার্টি আইপিএফটি কেন্দ্র কমিটির সহসভাপতি হিসাবে সকলকে আবেদন করব, আগামী 2 তারিখে আজকে আমাদের যে লাস্ট ফাইট, যে আগামী 2023-এ যে লাস্ট ফাইট, ওইখানে অংশগ্রহণ করবার জন্য। তো আমাদের আইপিএফটি এবং তিপ্রা মথা একটা দাবি নিয়ে আজকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা সংগ্রাম করেছি, বিশেষ করে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, ত্রিপুরাল্যান্ড, সেটা একই দাবি, 99.99% আমাদের মিল। তো ওই হিসাবে আমরা আগামী 2 তারিখে এই আগরতলাতে আমরা একটা ওইখানে জয়েনিং প্রোগ্রাম হবে। ওইখানে সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে আমাদের বিশেষ করে আইপিএফটি সংগঠন ওনারা আসবেন। তো ওই বিষয়টাকে নিয়েই আজকে আমাদের যে মূল যে প্রেস মিট। নমস্কার। জীবনজয় রিয়াং, IPFT party senior vice president. দলের কি সবগুলি সংগঠন তিপ্রা মথার সঙ্গে মিশে যাবে, নাকি মাত্র কয়েকটি সংগঠন? না, সেটা যেটা আমাদের সংগঠনগুলো আছে, যে মেবার কুমার জমাতিয়া যে আমাদের প্রেসিডেন্ট, তো ওনার নেতৃত্বে যতগুলো যে আইপিএফটি পার্টি আছে, আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি আগামী 2 তারিখে এখানে তিপ্রা মথা এবং আমাদের আইপিএফটির সঙ্গে মার্জ করবে। সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে আমরা কল করেছি, ওই দিনকা এখানে জড়ো হবে। তো আমরা এটাই সিদ্ধান্ত নিয়েছি আগামী 2 তারিখে ওইখানে ফাইনাল যে শনিবার, দিনটা শনিবার, তখন আমরা ফাইনাল ওইখানে একটা জয়েন করবো আর কি। প্রাক্তন মন্ত্রী মেবার কুমার জমাতিয়া কি জয়েন করবে? উনি জয়েন করবেন, কিন্তু এখন তো ওনার ব্যক্তিগত বিষয়, উনি জয়েন করবেন কিনা। তবে ম্যাক্সিমাম আমাদের ভাইস প্রেসিডেন্ট ইউথের আছে, আতিশার আছে, আইডাব্লিউএফটি আছে, এবং আমাদের general secretary Dhananjay Tripura, assistant secretary, সম্পূর্ণ যে আমাদের ডিভিশন কমিটিতে এমসিসিরা আছে, ডিভিশন এবং রিজিওনাল এবং প্রাইমারি লেভেল থেকে সকল অংশের মানুষ যারা থাংসাকে ভালো পায়, ওনারা সবাই আসবে। কতটা শরিক দল আছে আপনাদের? আমাদের শরিক দল বর্তমানে এখানে আমাদের ইউথ আইপিএফটি, আতিশা এবং IWFT, IPFT parents body, আমাদের এতটুকু সংগঠন বর্তমানে আছে। সবগুলো জয়েন করবে? হ্যাঁ, সবগুলো আমরা জয়েন করব। Now, jotono hambai, puilao chini press media, tai joto chini Tiprasa takhuk tai bukhuk songno, chini IPFT ni wngwi, tini press meet bisingtwi chwng jotono hamjakma tai khulumung yapharo. Tei biswas khlaiwi je chwng tini press meet khlaimani wngkha separate state no twiwi, jehetu chini Motha bo borok bo alada rajyo nai tongo, IPFT alada rajyo nai tongo, bini bagwino chwng tini NC ebong Mebar no twiwi 2009 ni simi je alada rajyo no twiwi andolon khlaimani bisingtwi chwng borokno support khlai phaikha, tabuk porjonto chwng support khlaikha. Tabuk chwng naikha je jehetu chini Maharaj thansani marino twiwi je kok sai tongmani, chini Tripura rajyo doro tabuk porjonto kunu bo borok sayakho je thansani marino twiwi tabuk porjonto rajniti hoite kunu borokno ringyakho je thansa phaina chwng ekbar fight khlainai hinwi. Kintu si bini slogan je thansano twiwi sara Tripura ya sudu chini whole je biswoni borok rok nukha je thansano Maharaj ni je slogan no twiwi. Hingkhe chwng tabuk naikha je IPFT ro je tongnai rok, chwng under the leadership of Maharaj, chwng thansano twino chwng phainai 2 tarik July 2022 ni twiwi chwng chini sara songothon twiwi chwng march khlainai ebong join khlainai. Bini bagwino chwng IPFT ni wngwi sara Tripura ni je takhuk tai bukhuk song tongnai, all political party ni je thansano hamjai tongnai, je waisa chini je hani malik se tabuk chini bagwino je save khlaina bagwi je sanai tongmani, chwng joto political khlainai rok, Tiprasa tongnai rok, chwng bono waisa yak barwi chwng bono support khlaina nango. Bini baino 2 tarik je thansani mari hamjak tongnai all political borokno chwng koinai 2 tarik phaiwi chwng baino Maharaj ni thansani twi chwng join khlainani bagwi. Abono chini tini press meet. Acha, now, te IPFT ni ke musi risinai, IPFT kre Tipra Motha thangsina, ama je naki omo tongnai, alliance tongnai? Na, alliance kwrwi, chwng directly chwng join khlaisinai, merge khlaisinai. Thanai ADC chongmari ni swkang no je waisa alliance ka, ama ekan to bo agram to seat ni bagwi hai ka kwlang na, ama wansuk. Chini taklai je o 2 tarikh o je program no thang tongmani, obo wngkha alliance ya, chwng abo puila clear wngna nango. Obo wngkha thansa. Thansa means unity wngkha, a jaga tei alka kunu bumung riyawi, chwng only thansa o je bumung tongmani, hoito ba abo Tipra Motha hwnkhe, Tipra Motha chwng abo gosi nahawi, chwng jotto a jaga Tipra Motha habwi, bwskangni je separate state, alada rajyoni andolonno chwng bwskango agogwi tlangna bagwi chwng Maharajno chubanai. Acha, amo thai khe borok khaijaknai? Chwng Agartala khlainai, o thai chwng exact tini chwng sachuk rimaya kho, kintu khwna sonini bisingo chwng abo saklai rwnai. Acha, nang logo to montri Mebar Kumar Jamatia bo tongo, kwcham montri, bo kha phaini kok tamo. Baki bo to tabuk MLA, abo to bini bektigoto decision bo naharnai. Tobo khe chwng je, chini je all team, chwng wansugwi nakha chini executive committee ni meeting twi chwng pal khai, obo chini pal ni decision no je chwng tei bwskangni salo leryawi thansani je yapri sewi separate state ni andolono chwng bubagrano chwng chubachu khlaiwi bahai khe o separate state no kari twi mano, chwng obono simi nasigwi 2 tarikho chini joining khlainai hinwi chwng agolaijak. Acha, nani aro songothon ma, bo bo songothon? Chini IPFT ni tongo, Vice President, chini GS Dhananjay Babu tongo. Na, na, saka songothon. Saka songothon tongnai, Youth IPFT tongnai, IWF tongo. Atisa. Tei student wing rok tongnai. Tei bibinno chini saka songothon borok chwng bai tabuk contact khai tongo. 2 tarikh ni bisingo chwng abo jotono norokno list riwi rinai. IPFT দল থেকে ধনঞ্জয় ত্রিপুরাকে কিছুক্ষণ আগে আমাদের কাছে যে খবরটা রয়েছে, বহিষ্কার করা হয়েছে এবং বলা হয়েছে যে দলের দায়িত্ব ঠিকভাবে পালন করা হয়নি বলে এই পদক্ষেপটা। কি বলবেন? I am not just under the leadership of NC Debbarma. I am just under the leadership of Mebar Kumar Jamatia. So as you all know that IPFT has splitted into two part, and this is not the first time. Patal Kanya splitted from IPFT party. Chittaranjan sir also splitted from IPFT party. Ogor Binoy. Ogor Binoy also splitted from IPFT party. Balaram also splitted from IPFT party. And David Murasing and Pavitra also splitted from IPFT party. And now recently, Mebar Kumar and NC Dema splitted into two part. So this is not a new. And this is not the first time. So they have split it into two part, and NC, he himself claiming he is a president of IPFT party. He is not elected president. Elected president is Mebar Kumar Jamatia, as you all know. As per the constitution of IPFT party, Mebar Kumar Jamatia has been elected as a president of IPFT party. যখন এটা বলা হয়েছিল যে, উনি নিজেই বলেছেন যে আমি প্রেসিডেন্ট, এনসি দেববর্মা, তারপরে মেবার বলেছিল যে এটা নিয়ে আলোচনা করে যদি এটা কথাবার্তা না হয় তাহলে according to law যাবে। না, নিজে নিজে বললে তো হবে না। সেটা People of Tripura are not blind. People of Tripura are not blind. NC Debbarma, he is illegally occupying the post of president. That all you media knows. So he himself is claiming he is the president of IPFT party, but the public are not consider him as a president of IPFT party. এটা নিয়ে কোনো legal action কি নেওয়া হয়েছে বা হবে বলে ধারণা আছে? Of course, later on, the action will be taken. এটা তো, the time north কোরিয়ার কিম জং এর মতো নয় যে নিজে নিজেকে প্রেসিডেন্ট ঘোষণা করে একটা সংগঠন চালাবে। প্রেসিডেন্ট হতে গেলে তো সংবিধানে লেখা আছে যে উনি একজন ইলেক্টেড হতে হবে। সেন্ট্রাল এক্সিকিউটিভ কমিটির থেকে একটা ইলেকশন হবে, সেই ইলেকশনে ইলেক্টেড হতে হবে। সেটা মেবার কুমার জমাতিয়া হয়েছে, আপনারাও জানেন, আমরা সবাই দেখেছি। তো এনসি বাবু যদি নিজে নিজেকে আজকেও যদি প্রেসিডেন্ট বলে মনে করেন, তা তো আমরা মেনে নিতে পারি না। See, I have been working with NC Debbarma for many years. If I open my lips to speak about NC Debbarma, he will not able to show his face in ADC area. That's I have the confidence, I can say. But I will not, never go against of any leaders. All they are goods. But we are, those who are splitted from their party, they say that they are all bad leaders. But I will say today, my question is, the one who never speak about the separate states or Tripura land, today he is good on the eyes of those leaders. But those who speak about the Tripura land separate state, they are bad on the eyes of those leaders. So, my question and my request is, please beware all the Tiprasa, and this is the right time to unite. This is the right time to fight unitedly for our survival. That is my request. I want to appeal to all the Tiprasa people. On second, actually, on 2nd of July, there will be a program, joining program, which will be held in Agartala. We will, by tomorrow, day after tomorrow, we will declare the venue. You are joining which party? We are joining Tipra Motha. We are actually joining Thansa, in which we will be fighting for our cause, that is for separate state Tipraland. Any question? You said that there are some, like you mentioned, there are several frontal organizations from Pardon? IPFT. Pardon? I said you said there are several frontal organizations of IPFT, and you are representing certain organizations of them. For example, Youth IPFT, ATISA, IWFT, and all. Yes. So, like you said, there is a faction of NC Debbarma which is left behind, even after the part of Mebar Kumar Jamatia has separated itself, you know, alienated from the NC faction. If you talk about it, how much, you know, percentage of the unified IPFT do you represent now? See, IPFT have split it into two parts that everybody knows. NC Debbarma, in grassroots level, they don't have even a 5% also. Only leadership is there in NC Debbarma side. But the Mebar Kumar side, 99.9% people are supporting to Mebar Kumar Jamatia. Let me tell you very frankly, IPFT led by NC Debbarma is the B team of BJP. It's very clear among the public because every time there were discussions for raising our voice in the assembly with the MLAs. But on the day of the session of the assembly, those decisions are not made. So none of the MLAs were able to speak in the assembly for separate state. So it is very clear from the public that the NC Debbarma led IPFT is a B team of BJP. So we, being the frontal warriors for a separate state, we are bound to split from them, and now we will join for a greater Thansa with Maharaja and work for the cause of a separate state. After being in the government for so long, do you think that public will believe those leaders who came to power with that cause and the main issue is separate state? And they have enjoyed the entire ministership, and now they will go for separate state. All of a sudden, they are again trying to revive that. Do you think public will believe that? Absolutely not. Public have already known well that NC Debbarma has moved away from the demand of separate state. So we have been pursuing this matter since long, asking him to bring the voice in the assembly for the separate state. But he has been keeping silent over that. Recently, let me tell you again, IPFT has lost a very vital department, Tribal Welfare Department, in the new Manik Saha's cabinet. This Tribal Welfare Department is no more with IPFT. Did NC Debbarma speak a word against that? It has gone to BJP. Now, the main department which works for the tribals in the state is the Tribal Welfare Department. That has been snatched away from IPFT. NC Debbarma কি করছেন এতদিন? NC Debbarma minimum ওটা তো ডিমান্ড করতে পারতো। He could not even raise the voice against the snatching away of the Tribal Welfare Department from IPFT. So it is very clear that in the grassroots level, public have understood that IPFT led by NC Debbarma is no more on the demand for the separate state. Therefore, since Maharaj has been leading the demand for the separate state, we felt that we should support him, we should join him and fight for our cause. Any other question? No more.